Madaydayaw iti Diyos sama, malakabalin ti sa amin. Gapo di kitoy, aparabor nga intid mo kada kami. Ika na kami tinawadwad, apadakawat, gapo ti Espiritum, nga gapot sa dilangit. Kadi kitoy, on-onnoy, ngay sagot mi, gapo iti sao. Ika na kami, iti nananay, asirip, ken adal, nga gapukin ka. Gapo, kadagiti na Diyosan nga sorsoro nga daw-dawatin bikin ka. Kadigitoy ngay na ibagbaga gapo kadigitoy apamanagnak. Taamok nga gapo kadagiti linaon iti Biblia at dalitoy nga mangiparparangarang kada kami nga iso adakin ka. Takinuna na digiti apamanagnak amabasa iti Juan 4 iti 24. Iti Diyos may nga espiritu. Ket dagiti agdaydayaw kenkwana masapul nga agdayaw da iti espiritu ken kinapudno. Isu nga digitoy patyek nga gapukin ka gapu iti panagtig na iti espiritum isu inaramid mo iti suamin abanag. Nainlangitan man ken nainlubungan abanag. Isu daytoy iti pamaneknek nga pagdayawan ken ka han nga gapu kadagiti inaramid laeng iti ima. Tado digiti nagaramid iti ima nga may panggep laeng itinda pagdaydayawan. Siyak may sak nga Katoliko ngem gapu tinak panagsuksukima adda ditoy nga inak sorsoruten gapu kadagitoy akay papanan na. Ta idi una nang aldaw amabasa iti daan atulag nga digitoy amabasa iti Salmo 118 iti 20. Daytoy iti ruangan ni Jehova asilinteg sumrekto kenkwana. Isu kadaytoy iti serser kanda pala gapo iti panagdayaw da iti addadtoy nga ibagbagana. Iti pagdaydayawan da isu ni Apo nga Jehova dayta nga ron iti ruangan nga makungkuna. Isu nga iti dadduma ibagbagada nga isu iti Dios ngem kinapudno na iti Dios madigiti apagmanet nga rod amabasa isu iti espiritu. Isu dayta iti napudno nga ibagbagana. Takinunana ditoy asurat iti baro atulag na po nga Hesukristo isu met iti maysa adalan. Tadigitoy isu ti pagriyan da iti pagsinupyatan da ngayon gana itatta apanawin. Ngay bagbagada nga ni Apo Hesukristo isu iti Diyos. Dayta nga ibagbagana isu iti anak iti Diyos na po nga Hesukristo ket imbaklay na nga rod gapu iti rigat. Digiti apamanagnak ngayon na ibagbaga. Isu nga awaten tayo kuma analaing kadagitoy akay papanan na. Isu nga ni Apo Jehova isu nga rod iti ruangan iti ket na iti ibagbagana adalan isu na po nga Hesukristo ket iti Dios maysa nga espiritu. Isu dagiti apamanagnak ngayon na ibagbaga. Kadigiti nga rod ti daldalanen tayo ngayon na ibagbaga. Na ito'y apamanagnak amabasa iti Juan 14 iti 6. Ni Jesus kunana kenkwana siya iti dalan ken iti pudno ken ti biag awan iti umay ken ama no di magna kanyak. Isu dayta ti kinuna idi na po nga Hesukristo nga isu makipagnatay kenkwana gapo kadagitoy nga sinagsagaban na idi ken gapo kayso na nga ron iti dalan. Takinuna na iti maudi iti Juan 19 iti 34. No pay kasta maysa kadagiti soldado
dinuyok da iti bakrang na iti may sapika ket dagos arimwar iti dara ken iti danom. Taditi ngayon na ibagbaga iso iti dara iso di kitoy sorsorat iti linaon iti Biblia. Iso da ito ti inuwar sidi ni Moises sidi gapu da ito'y adara ngayon gana iti paset na pong Iso Kristo. Iso da ito'y ngaking kunana da ito'y iti dara iti baro atulag. Iso ka adutihan nga makaawat ni gito'y akay papalan na da ito'y adanom. Iso budlaang ni jay isa sa ukuno ibkas tayo. So dahil ti danom amang layos kadag iti kapanpanutan tayo kasta iti layos idi ninwe. Iso nga awaten tayo di gito'y akay papalan na. Tadi gito'y iso iti napapatag ngin na ibagbaga kadag gito'y asasao. Iso nga ni Apo nga Iso Kristo nga ibagbaga na ket dinuyok da iti may sapika ket dagos arimwa di gito'y dara ken iti danom. So nga awaten tayo analaing kadag gito'y akay papalan na. So nga abot ko gapu ti Facebook online Bible study tadi gito'y iti inna ibagbaga gapu kadag gito'y asasao. Ket agyaman ak no maawatan nyo ni gito'y akay papalan na. Ket agyaman ak mo iti Diyos Ama nakabalindi. So amen. Amen.